Tere! Mina olen Kristin Sallo ja mina kutsun teid enda ja Daniel Levi jõulutuurile. Kristin, sa tuled ka jõulutuurile? Mis asja? Sa tuled ka või? Jaa. Okei, väga lahe. Davai, aga noh, näeme siis. Jah, te tulge ka. Okei, siis te tulge ka siis ka. 1, 2, 3, 4! Üks päev tulin koolist koju, hästi raske päev oli ja siis emme ütles mulle, et kuule, mul on sul üks uudis, ma olin nagu nii räägi. Siis ütles, et kas sa tead, et sa lähed varsti Danieliga jõulutuurile? Siis ma olin nagu, ooo, jee! Alguses, kui ma alustasin laulu teekonda, siis ma olin 3-aastane. Ma ei usku mitte midagi, siis lihtsalt tegime mingi jaa, oi kui tublu. Aga ma laulsin siis beebispordis. Siis Airi tegi endale stuudio ja siis ta pani selle nimeks laulupesa. Siis me läksime sinna, siis ma hakkasin juba natuke laulmisega harjuma, tegime erinevaid mänge. Ja nüüd kui siia maani jõuda, siis mina olen käinud kõige kaugem koht, kus ma olen lauluvõistlusel käinud, ongi Portugal ja järgmine on Jurmala. Häid jõule!